Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене медаль парса чысларӗҫ. Вӗсенчен кашниех хастар ҫапӑҫнӑ. Ҫартан таврӑнсан республикӑн тӗп хулине аталантарассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Григорий Иванович Охотников Шупашкар хулинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫичӗ класс пӗтерсен вӑл строительство техникумне вӗренме кӗнӗ. Икӗ курс пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑна 1942 ҫулта ҫара чӗнсе илнӗ. Арҫын вӑрҫӑ пӗтсен тата икӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ. Тӑван ҫӗре таврӑнсассӑн вӑл Шупашкарти историллӗ ҫуртсене тата Чапаев палӑкне хӑпартма хутшӑннӑ. Паянхи наградӑшӑн питӗ пысӑк спасибо. Манса кайман Шупашкаршӑн стройкӑра ӗҫленӗ, ҫавсене всех шырса илсе ҫавӑн пек пысӑк награда пачӗҫ хула администрацийӗ. Пирӗн Шупашкар хули кашни ҫул, кашни кун илемленсех пыратӑп. Эп ҫакӑн пек хула пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Малалла та ҫавӑн пек илемленсех пытӑрччӗ. Кӑҫал Григорий Охотников 95 ҫул тултарать. Ветеран евӗр хӑюллӑ ҫынсем пурнӑҫа ӳпкелеме хӑнӑхман. Паянхи кун та вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва ҫирӗп кӑмӑлпа тата пурнӑҫа юратма пӗлнипе тӗлӗнтереҫҫӗ. Тепӗр медале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Нил Морозова парса чысларӗҫ. Ватӑ каласа панӑ тӑрӑх, ҫарта вӑл янах шӑммине питӗ вӑйлӑ амантнӑ пулнӑ, самай юн ҫухатнӑ. Телее, ӑна хӗсметре пӗрле тӑнӑ санитар Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ каччӑ ҫӑлса хӑварнӑ. Все меньше и меньше становится реальных участников войны. Шел пулин те, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен шучӗ ҫулран-ҫул чакса пырать. Пирӗн тӗллев – ҫитӗнсе пыракан йӑха салтаксен хӑюлӑхӗ пирки каласа парасси. Ҫӗнтерӳшӗн хӑюллӑ ҫапӑҫса пысӑк хак тӳленине нихӑҫан та манмалла мар пирӗн. Тава тивӗҫлӗ ӗҫшӗн паракан паллӑна ҫакма хӑш-пӗр ветеран пиншакӗ ҫинче вырӑн та юлман пуль. Апла пулин те сумлӑ ентешсем калашле, Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа панӑ асӑну медалӗ вӗсемшӗн чи хаклисенчен пӗри. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов.